الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı ve ürmetli musulmanlar, Er birimiz mubarek bir vaqıt içindemiz, üç aylar içindemiz. Üç aylarnıñ ekincisi Şaban ayınıñ içine kirdik ve endi Şaban ayınıñ da yarısına kelemiz. Ve bizge yaqında Ramazan ayı kelecegini haber bergen Beraat gecesi de yaqınlaştı. Şaban ayınıñ ortası gecesi dep belli ola, hadislerde keçe. Biz oña Beraat gecesi dep aytamız. İşte, fevral künniñ 24-nci künü olğan bir gecede, bu Beraat gecesidir. İşte, bu da cumaertesi kününe rastkelmekte. Yani yarınki gece, yani yarınki künden soñra kelgen gece Beraat gecesidir. Aytqanımız kibi, Quran-ı Kerimde onıñ işaret etken ayetler bar. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Beraat gecesi aytqanda, Şaban ayınıñ ortasındaki olğan gece dep ayta. Bizler ise Quran-ı Kerimde keçken bir ifade olaraq Beraat sözüni qullanamız, çünki beraat, günahlardan boşalmaq, temizlenmek manasına kele. Ne içün bu gecege böyle aytamız? Çünki Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öz hadislerinde Allahnıñ adından aytıp, Allahnıñ bizge bildirgenlerini kene de bizge bildirip, böyle buyura, İbn Macede keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem böyle ayta, Şaban ayınıñ on beşinci gecesini ibadetnen keçiriñiz, kündüzinde de oraza tutuñız. Çünki Yüce Allah şu gecede merhametini kösterip dey, Yoqmı tövbe etken, tövbesini qabul eteyim? Yoqmı rızıq istegen, oña rızıq bereyim? Yoqmı şifa istegen, oña şifa bereyim? Yoqmı başqa istegi olğan, Oña da istegenini bereyim, dep, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâm Allahnıñ böyle sözlerini bizge buyura. İşte, buna köre de bu ve başqa bir çoq hadislerge esaslanaraq, bizler Beraat gecesini mubarek bir gece olaraq bilemiz ve bu gecede yapqan günahlarımızdan tövbe etip ve hayırlı işler becerip, şu geceni keçirmege tırışamız. Ve Bu gecemizde, Beraat gecemizde Allahu Taalânıñ Quran-ı Kerimde bizge bergen müjdesini hatırlayıq. Allahu Taalâ ise Zümer suresiniñ 53-nci ayetinde böyle buyura, Ey özlerine qarşı adden aşqan qullarım, özüne zulum etken qullarım, günah yapıp özüni qıynağan qullarım! Allahnıñ rahmetinden ümüt kesmeñiz, çünki Allah bütün günahlarnı bağışlay. Şübesiz, O, çoq bağışlayıcı, çoq merhametlidir. Biz günahlarımızdan tövbe isteyik ki, Peyğamberimiz bildirgeni kibi Beraat gecesinde O çoq-çoq insanlarnı tövbelerini, istiğfarlarını qabul ete. İşte, körgenimiz kibi, bu ayet-i kerimede ve başqa bir çoq ayette ve hadislerde Yüce Rabbimiz Allahu Teala bizlerni epimizni tövbege çağıra. Er birimiz azmı, çoqmı günah yapamız. İşte, bu günahlardan qaytmaq kerekmiz. Allahqa dua etmek kerekmiz. Bağışlav tilemek kerekmiz, elbet, ve dua etmek kerekmiz. Zaten tövbe istiğfarnıñ özü de bir dua. Amma bunen beraber özümiz içün bir şey istegende, etrafta olğan insanlar içün de, eñ birinci derecede yaqınlarımız ve musulmanlar içün dua eteyik. Bütün İslâm dünyasınıñ beraatı, günahlarınıñ bağışlanması, bütün musulmanlarnıñ günahlarınıñ bağışlanması, bütün İslâm dünyasınıñ birligi içün, Qırım musulmanlarınıñ birligi içün, amanlığı içün dua eteyik ve bütün insanlarnıñ amanlığı, huzuru içün dua etmege bu mubarek gecede unutmayıq. Elbette, sayğılı ve ürmetli musulmanlar, er bir musulman şu mubarek gecelerde eñ evelâ Allahnıñ razılığını qıdıra, Allahnıñ razılığına alıp baracaq işlerni yapmağa tırışa. Ve oña köre de, sadece bu gecede degil, asıl da ömür boyu musulmannıñ pozitsiyası böyledir, er daim Allah rizası içün, Allahnıñ razılığını qazanmaq içün areket yapmağa tırışır bir musulman. Ve oña köre de Allah bizge bergen nimetlerden ki, er, er şey, qolumızda olğan er şey Allahtan bizge keldi. İşte bu Allah bergen nimetlerden kene Allah yolunda masraf etmege, qullanmağa er bir musulman tırışır, elbet. Ve Peyğamberimiz hadislerde buyurğanı dayın, iç bir insan, iç bir musulman qıymetli, özü içün qıymetli olğan şeylerni Allah yolunda bermegence eyilikke asıl da irişalmaz. Oña köre de özümiz içün qıymetli olğan şeylerden, begengenimiz şeylerden, özümiz içün istegen şeylerimizden başqa kimselerge de bersek, o vaqıt biz eyilikke irişmek yoluna kirecekmiz, elbet. İç şübesiz ki, bu dünya İmtian dünyasıdır. Ve bu dünya imtianından, sınavdan keçmek içün Allahu Teala bizge bergen nimetlerden bir qısımını, iç olmadım ufaq bir qısımını Allah yolunda bermek kerekmiz. Biz bu dünyada bunen sınalmaqtamız. Allah yolunda, Allah bergenlerden masraf etmek, qullanmaq kerekmiz. Meselâ, biz bilemiz ki, Allahu Teala bizde künümizde Er bir kün bizge 24 saat berdi. Allahnıñ nimetidir bu. Bu 24 saattan bir saatni ayırıp, abdest alıp namaz qılmaq içün ayırmamı ayırmaq mıtlaq kerekmiz. Bundan ğayrı yılımızda bizde 12 ay bar. Bu 12 ay içinde Bir dane aynı ayırıp, o ayda, Ramazan ayında oraza tutmaq kerekmiz. Ya da, meselâ, Allahu Teala bizge mal-mülk, zenginlik, baylıq bere, bu baylıqtan qırqta birini yılda bir kere fuqarelerge, muhtac kimselerge, hastalarğa ayırıp bermek kerekmiz. Allah bergenlerinden ayırıp bermek. Bir de Allahu Teala bizge büs-bütün ömür berdi. Ne qadar yaşaycaq olsaq, bizim ömürimiz bar. İşte bu ömürden bir qaç afta ayırıp, hacılıq yapmaqnı Allahu Teala bizlerge emir ete. Demek ki, bütün bu aytqanlarım, sayğılı ve ürmetli musulmanlar, bir musulman içün minimum olğan şeyler. Bir musulmannıñ Allahu Teala bu nimetlerni bergenden soñ, onıñ yolunda minimum olğan şeylerni bermek kerek olğanı bir imtian içinde yaşaymız, bir sınav içinde yaşaymız. Amma bu boyun borcu olğan masraflardan ya da yapacaq işlerimizden ğayrı, er daim Bizim ümmetimizde, musulmanlar arasında öyle insanlar bar edi ki, olar daa ziyadesini Allah içün bermege azırlar. Allah içün daa ziyadesini yapmağa azır olğan insanlar er daim olğan, ola turğan bizim cemiyetimizde, bizim musulmanlar arasında. Bazı insanlar ise bütün ömrüni Allah yoluna bere ediler. Yani bir de bir hayırlı iş becere ediler, Allah içün onı yapa ediler, bar küçünen onıñ içün çalışa ediler. Ve bunı da qayd etmek kerek, elbet, insannıñ derecesi, bir musulmannıñ derecesi, Allah yolunda neler feda ete bileceginen ölçüle. Yani insan ne qadar berip ola Allah yolunda, Qıymetli olğan şeylerniñ ne qadarını Allah yolunda bermesi mümkün? İşte, bir insannıñ derecesi, imanı mına bunen, elbet, ölçüle. Oña köre de, tarihımız boyunca bizim halqımızda ve bütün İslâm dünyasında öyle insanlar bar edi ki, Eren, evliya, aziz dep aytamız olarğa, Allah dostları, Allahqa yaqın kimseler, imanı ve añı, şuurı daa quvetli olğan musulmanlar bar edi ki, olar er daim. Minimum degil de, ziyadesini bere ediler Allahnıñ yolunda. Atta er şeyni bermeleri mümkün edi. Bir musulman içün, bir insan içün eñ paalı olğan şey. Men şimdi böyle insannen bağlı olmağan qıymetlerimizni aytmayım, Allahqa iman ya da birlik ya da adalet. Men mında aytam, bir insannıñ özünde bar olğan emanetlerniñ eñ qıymetlisi nedir? İnsannıñ canıdır. Ve insanlar atta Allah yolunda canlarını bermege bile azır ola ediler. Böyle insanlar bar edi ve olar bizge er daim yol kestirici, yol kösterici kimselerdir, elbet. Allah yolunda canlarını bergen kimselerge de bizim medeniyetimizde, dinimizde Şehit ya da şeit dep aytıla. İşte bular aqqında Quran-ı Kerimde çoq ayetler bar, Peyğamberimizniñ çoq hadisleri bar. Bir dane ayet ketirip mında bu izaatnı toqtatmağa isteyim. Ali İmran suresiniñ 169-ncı ayeti kerimesinde Allahu Teala bizge ayta, Allah yolunda öldürilgen kimselerni saqın ölü saymañız, Aksine, olar tiriler, Rableri yanında rızıqlarğa nail olalar. Allahu Teala özü olarğa mukâfatlarını bere. Ve bir çoq ayetlerde de buyurılğanı kibi, şehit olğan, Allah içün canını bergen kimseler eñ yüksek derecede olğan musulmanlardır ve olar peyğamberlernen beraber olacaqtır. Bizim halqımızda da böyle kimseler er daim bar edi. Ve böyle kimselerden biri er vaqıt Fevral 23 künü yaqınlaşqanda añğanımız, hatırlağanımız Noman Çelebicihandır, elbet. Bizim müftimiz, bizim devlet reisimiz, büyük yazıcımız, büyük şairimiz, büyük bir insan, bir deha bir insandır, elbet. İşte, Esası nedir ki, o yazğan meşhur Ant etkenmen şiirinde ant bere, yani söz bere, öz halqı içün, Allah içün oğraşacağına, çalışacağına ve canını bile bermege azır olğanını ayta bu şiirde. Ve bu sözünde turğanı içün, soñuna qadar Qırımda qalıp canını bergeni içün, Allah rizası içün, Şeit olaraq ketkeni içün bizler, elbette, er daim onı añacaqmız, er daim ürmetnen onıñ aqqında aytacaqmız ve oña dua etecekmiz. Biz bilemiz ki, Noman Çelebicihan ve onıñ safdaşları 1917 senesi hususan büyük bir areket yaptılar, Qırım musulmanlarınıñ Toplaşuvnı yaptılar, artından birinci Milliy Qurultay toplağanlar, birinci Qırım Halq Cumhuriyetini tizgenler, din adına bir çoq adımlar yapıldı, universitetler, mektepler ve saire açılıp başladı. Amma, epimiz bilesiñiz, o ağır bir vaqıtlar edi. Rusiye imperiyası bütün dünyada zaten cian harbi, cian cenki kete edi. Bütün dünya bir-birinen cenk içinde edi. Ve bunen beraber de Rusiye imperiyası yıqılıp kete edi. Bu türlü-türlü küçler öz aralarında küreşe ediler, kim kimni yenecek, kim akimiyetni yerine alacaq. Ve o vaqıt da elbet bir imtiandır Noman Çelebicihan ve er birimiz içün. Onı On sekizinci senesi, işte, yanvar ayında apske alalar ve daa soñra Qırım tatarlarınıñ başına kelmesin dep, daa da başqa areketler yapmasın dep, fevral 23 kününde öldüreler, qurşunğa tizeler. Daa soñra da cesetini onıñ Qara deñizge taşlaylar. Ve böylece Noman Çelebicihan bizler içün bir Söz bergenden soñ, canı bergenine qadar bu sözde turmaq bir misali oldı. Bu da dinimizniñ bizge ögretkeni bir şey. Yani bir musulman söz bergenden soñ, o sözni tutmaq kerek elbet. Ve bir musulman fedakâr olmaq kerek. Yani öz halqı içün, cemaatı içün, musulmanlar içün Daa da ziyade bermege alışmaq kerek. Eger biz böyle olsaq, böyle tırışsaq, men eminim ki, bizim halqımıznıñ ve dünya musulmanlarınıñ işleri büyük ölçüde çezilecek ve bizler öz qoyğan maqsatlarımızğa irişirmiz, Allahnıñ razılığına yetermiz ve bu dünyada da maqsatlarımıznı yerine ketirermiz, elbet. İşte, Noman Çelebicihan Canını feda etmekniñ bir timsali, misali oldı. Bizge kösterdi, söz berdi, canını berdi bu yolda. O, elbette, şehittir. inşallah. Ve inşallah Allahnıñ cennetinde büyük bir derece qazandı. Ya biz er birimiz özümizden soramaq kerekmiz, ya biz musulmanlar içün, halqımız içün neler yapamız? Minimumdan, birincisi minimum olğan şeylerni yapamızmı? Ondan soñra bu minimumdan ziyadesini yapamızmı Allahqa yaqınlaşmaq içün? Bularnı öz-özümizge, elbette, er birimiz soramaq kerek ve özünden bir ğayret etip, bir faydalı bir iş becerip, ancaq özüne degil de, başqalarğa fayda ketirmege tırışmalı er birimiz. Bizler bu sualge, ya biz ne yapa bilirmiz dep, öz sözlernen degil de, yaşayışımıznen, yapqan areketlerimiznen bunı köstermek kerekmiz, bir areketke, ğayretke çevirmek kerekmiz. Allahu Teala er birimizge Dinini kütken Allahu Teala bizge imtian olaraq bu minimum şeylerni becereceksiñiz degen şeylerni becergen ve ondan ziyadesini yapqan öz halqı içün, musulmanlar içün, şu güzel Vatanımız içün, Allah rizası içün areket etken ve atta eñ qıymetli şeylerni bermege azır olğan musulmanlar olmağa bizge, yaqınlarımızğa nasip eylesin. Ve kelecekte de böyle nesillerniñ, Noman Çelebicihanlar kibi insanlarnıñ aramızdan çoqça çıqıp, bu dinimizniñ tiklenmesini ve bu diyarımızda bizim evlâtlarımıznıñ saip olmasını nasip eylesin Yüce Rabbimiz. Musulmanca yaşap, musulmanca soñ nefesini bermege Allahu Teala er birimizge nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah ve usikum ve nefsel asete bi takvallah İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.